Ньурбаҕа улуустааҕы төрүүр дьиэҕэ оҕо төрөөһүнүн көрдөрүүтэ сыллата үрдүүр. 2012 сыллаахха манна 500 оҕо күн сирин көрбүт, онтон кэнники сылларга ортотунан 400-чэ кырачаан төрүүр. Улуустааҕы статистика көрдөрөрүнэн, үһүс оҕолорун төрөтөр ыал ахсаана элбиир, бэл ахсыс оҕолорун төрөөччүлэр кытта бааллар. Оройуоннааҕы балыыһа төрүүр отделениетыгар Валентина Кириллина сырытта. Неонатолог быраас Нюргияна Николаева онус сылын отделение үлэлиир. Төрүүр оҕо доруобуйата ийэтин туругуттан тутулуктааҕын кини бэлиэтээн этэр. Манна анемиялаан чүчүлэр беременнэйтэр наһаа элбэхтэр. Үчүгэйдик аһыахтарынан да, доруобуйаларын көрүнүөхтэринэн да оҕолонуохтарын инниттэн оччо биирдэ да доруобай оҕо төрүүр. Ыарахан оҕолор иһин биир төрүүллэр. Ону биһиги буолан манна хашыбайдаан бараммыт куоракка ыыталыыбыт. Желательно обследование били далее обследование бараллар, куоракка бараннар, уонна дальше эмтэнэллэр. Эдэр ийэ Айталина Мартынова кэтэһиилээх бастакы оҕотун бу күннэргэ төрөппүт. Оттон Хорула олохтооҕо Марина Гуляева номнуо үһүс оҕото. Ийэҕэ анаммыт месячник тэрээһиннэрин чэрчитинэн бу күннэргэ төрүүр дьиэттэн үөрүүлээх быһыыга-майгыга оройуон биэс саҥа олохтооҕун дьиэлэригэр атаардылар. Оройуон салалтата, ЗАГС үлэһиттэрэ уонна роддом коллектива кырачааннарга үтүө тыллар эттилэр, доруобуйаны баҕардылар. Бу мин үһүс оҕом. Маҥнайгы оҕом биэстээх уол оҕо, иккиһим кыыс оҕо, онтум үһүн ааһа сылдьар. Бу мин он бэһискэ киирэн оҕоломмутум. Элбэх үүт киирэн оҕом спокойнай, үүттээхпин. Бу месячник тэриллэн маннык үөрүүлээх, бэлээх туһах тутан уонна ити уже свидетельство төрөөбүт туһунан туоһу сурукпутун туппуппутуттан олус үөрдүбүт. Төрөппүт дьоло оҕотугар диэн мээнэ эппэттэр. Оттон доруобай оҕо төрүүрүн туһугар төрөппүттэр, чуолаан ийэ, оҕону былаанныыр кэмиттэн бэйэтин доруобуйатын көрүнэрэ наада. Оччоҕо күн сирин көрөр кырачааннар эмиэ доруобай туруктаах буолуохтара. Валентина Кириллина, Афанасий Васильев, Эдуард Васильев, Саха телевидениетэ, Ньурба.